Vieni, prendi, dai. Che vuoi? Bravo, Mimo! Bravo! Sì. Bravo, Mimo, bravo, bravo. Bravi, bravi! Sì. Secondo bersaglio. No, ti sei andato là, perché te l'ho chiesto? Ma ti gavevi finìo, eh, scusa, sa. Adesso inizia adesso perché xe 0 a 0. Alora, se te resta tu, te sposto un atimo el bain, te frega, te pol far tre. Alora, dai, alora, tranquilo. Tiro el bain. Pallino. Speta, xe bersaglio a tre, no? Speta. Ah, no, va ben, va ben. Sì, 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 ok. Bain, come si chiama? Va ben, va ben, Adriano, no se fa male. Dai, Mimo, roba tua, dai. Preso il punto. Vai. Pari. E ora? Ora pari. Bisogna modificare. El punto che fa el mio. Due punti. Prende il punto. 70. 28. Posso dare il primo punto? Posso? Tieni. Gioca, gioca, dai, Mimo, gioca. Tiro quela verde. Ciao, Michele. Grande Michele. Michele Parino, quanto sta? 5 centimetri. Bravissimo. Uno. Mezzo uno. Perché una ancora, se no gera due. Grande Biagio. Ma non corre. Arriva, arriva. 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 Do partie, do partie. E do partie. E dopo tu, a fine, quanto te ne fa? 7 a 1, e gli altri dai.